Den nos reportahe aki for di Miami Beach Convention Center nos a topa tambe cu e CEO di Aruba Tourism Authority, Ronella Cruz, kende a conta nos tambe cu e reunionnan tabata sumamente exitoso. Despues di en berdad algun tempo, aunke aña pasa tawata tin C-trades, pero obviamente asistencia ta ta menos, pues e aña aki bo ta sinti cu cosnan ta normalisando y esaki ta un di e refleho di e hecho eynan. Hopi hopi bon reunionnan tambe. Ta bon pa ta bek un rato y tin e reunionnan aki cara a cara. E contacto ta keda si continuo di parti di Aruba Tourism Authority, Aruba Ports Authority, Ministerio di Turismo tambe. Obviamente e contacto ta ey semper. Y principalmente durante di pandemia tabata mas frecuente te hasta, mirando tambe e aspecto di protocolnan y e hecho cu pa turismo crucero tabata tin hopi mas reto riba e area aki. Pues. Ta bon pa ta bek y normalis continua cu e normalisacion di turismo crucero. Den liñanan general por comparti algun kico ta feedback di loke ta e cruceronan, kico nan ta nan retonan of kico ta nan deseonan pa cu Aruba? Bon, bo por mira den resultadonan te cu awor aki, bo por mira cu e cantidad di bishitanan, pues e cantidad di callsnan pa Aruba ta mas te cu, si bo mira te cu maart ta mas compara cu te cu maart 2019. Pues den aspekto einan mi ta kere nos ta den bon kaminda, pero bo ta mira si ku e grado di okupashon ta uno ku unda nos mester enfoká riba dje, no solamente Aruba pero pa e industria kompleto nos ta papia akinan di kon e grado di okupashon ta moviendo. Tin diferente di liñanan krusero ku tin komo parti di nan protokòl e limitashon. Bo tin tambe den industria aki meskos ku industria di aviashon bo tin limitashon tambe mirando ku personal. Tin cu bin bek tambe, pues esey ta presente akinan tambe. Pues esey nan ta trece cu nan e ora e limitacion pa loke ta trata cantidad di pasaheronan riba cada un di e bishitanan aki. Pero por lo general esaki ta moviendo bon tambe. Ta dificil pa bisa si p'e aña aki bo lo yega nivelnan di 2019, e no ta realistico mi por bisa si, basicamente. Pero ta papia hopi ku pa otro aña por ta bo ta mira e nivelnan di 2019. Hopi enfoke ta bai tambe riba e aspekto di un desaroyo duradero, pues sostenibilidat den e industria di turismo krusero. I aki mester papia di uso di teknologia, energia renobabel, LNG ta kosnan ku ta bin hopi dilanti. I tambe kon por traha huntu ku destinonan pa asina esnan ku ta ofresé servisionan tambe por hasi uso di ekspertisio den e industria aki pa tambe ta riba e mesun nivel di loke ta trata enfoke di kon bo por hasi bo oferta tambe mas duradero, teniendo kuenta ku medio ambiente, naturalesa, kultura, etcetera, etcetera. Pues esei tambe ta bon pa mira ku esei ta un punto di enfoke. Pero por lo general eseinan ta algun di e tendencianan general y pa Aruba e feedback ta hopi positivo. Aruba ta sigui posiciona hopi fuerte pa varios di e liñanan crucero e feedback di cu nos ta esun di mas fuerte of parti di top tres di mas fuerte y basa riba e feedback di e clientenan. Pues esei ta hopi importante. Y e reto ta e ora pa bo mantene y pa bo sigui inova y upgrade locual bo ta ofrece. Nos por a comprende cu sea e ta na caminda of tin pensa cu por ehempel Boneiru ke limita e cantidad di barco cu ta mara den port. Esaki ta debilita e posicion di ABC pa ta mas atractivo of con Aruba ta wak esaki? Pa industria di turismo crucero y por cierto pa e mercado di Europa tambe eynan nos tin mas en berdad colaboracion estrecho cu e otro islanan pues BC. Y pa e industria aki ta hopi importante. E ta hopi importante pasobra nos ta riba e mesun itinerario. Pero no obstante esey e ta si un punto cu ta hayando hopi atencion durante di conferencia aki. No solamente parti di e limitacion pero tambe hecho cu tin intencion pa kisas eleva tambe e locual cada pasahero ta paga pa bishita Boneiru. Pero conociendo Boneiru un tiki mas di cerca mi sa cu ta parti di e vision integral di Boneiru. Hopi diferente destinacion por cierto ta papiando si di e te na unda nan por yega. Na Aruba tambe nos ta hacié. Nos no por sigui crece sin limite. Bo tin cu zorg pa experiencia pa cada bishitante ta na su lugar y cu bo ta keda ofrece esey. Pero e ta en berdad un punto, un topico hopi actual durante di conferencia aki. Cu e lo trece limitacionnan pa nos? Mi ta kere den cierto grado si. Principalmente bo pensa riba e liñanan crucero cu ta bin di Europa, no ta hopi. E esunnan cu ta bin djinan nan ta nan ta bende e producto ABC. Kisas yu hasi un oportunidad pa un overnight stay ya cu nan no lo bay cu. Por ta, kisas, kisas. Pero pa esunnan cu ta bin e e mayoria cu ta bin for di Merca e lo por tin limitacion pero nos tin confiansa y di loke nos a papia te awor aki ta cu nan tin e dos destinacionnan cu ta Corsou y Aruba y esey ta keda ta presente den varios di e itinerarionan, mirando principalmente Aruba tambe cu nos ta score sumamente bon. Papiando di cantidad grandi y limitacion te na unda nos por bay, un angulo cu por tuma tambe ta riba e barconan cu ta mas chikito cu ta focus riba high end. Den algun di seminarionan menciona cu nan ta bende e destinacionnan un poco mas exotico, mas cu Caribe. Kico kisas ta pensa cu Aruba, Caribe lo por haci pa toch por atrae barconan mas chikito, pero cu tin personanan cu ta gasta mas riba nan? Mi ta kere ta bay pa e oferta, e ta bay pa p'esey. Y un di cosnan cu ata por ehempel a haci recientemente ta cu nos a lansa un programa hunto cu e organisacion di Credits. Nos a lansa e programa di Aruba Signature Experiences. Pues ata tin experticio di y a haci analisis debido pa sa ta ki tipo di oferta y producto nan mester ofrece pa bo por ta den liña cu loke e consumidor ta buscando, cu ta mesun cos pa e esun cu ta keda mas largo y esun cu ta bin cu barco crucero. Y e tin di haber en berdad cu e atraccion di esun cu ta busca algo mas personalisa, algo mas experiential, manera nan ta bisa na ingles, y ta permitié di tin un experiencia na Aruba cu ta kisas un tiki diferente, enfocando mas riba wellness, riba autenticidad di Aruba, mas intimo. Pues eseinan ta cosnan cu ta bin dilanti y nos ta enfoca pa medio di un programa asina entre otro riba esaki.